til hamingju með sigurinn Óli í dag. Hvernig fannst þér leikurinn, fyrstu viðbrögð eftir leikinn? Ja, þetta var svona byrjaði illa hjá okkur, við vorum svona klúra dauðafærum og vorum ekki að spila okkar leik. Sem kom þetta þannig undir lok fyrir hálfleiks og byrjun seinni, þá náttúrulega bara mættu við stendir þetta og bara kláruðum þetta hérna bara fyrsta korterinu, sem mistu við aðeins hann niður en kláruðum leikinn tvö stig. Markmennir voru svona verja vel og KR en þið skoruðu svona fleiri og vörðin að klikka hjá KR? Já, þetta voru flottir í markinu, það ekki þá að sakast, bara markmennir eiginlega báðum megin voru bara, þetta var ekki leikur þeirra bara, þetta var meira leikur markmennir, báðum megin. Það var ekki flottur inn í okkar liða, þarna Bjarki var líka eitthvað að bolta þarna fyrir. Já, þú stóðst þig vel í dag og skoraði 6 mörk, ánægð með það? Já, já. Það verðum ekki að vera sáttum með öll mörkin sem maður skorar en það bara byrja öllu að liðið vinni það 1, 2 og 3 Og annars sigurinn, komin í hús? Já, þetta bara margt með okkar var að byggja ofan á hvern einasta leik og við erum að það bara þannig, við erum búin að stíga en dísu hjá okkur það hörkuleik á móti Selfossi þarna og núna bara kláruðu þetta er bara mjög gott Takk fyrir Takk.